messieurs, ce serait le bon temps pour fermer votre téléphone et développer votre petite gomme et vos petits bons. Caius! Caius! Caius César! Caius César, né! Éduqué dans les camps de l'armée. Petit homme! Courant à cloche-pied parmi les sourires attendris des légionnaires, tes grands frères! Cloche-pied parmi les sourires attendris des légionnaires, tes grands frères, courant avec une seule chaussure militaire, le Gallica, nous, Caligula, Caius César, Caligula. La petite chaussure. Et puis, ton père, Le général, Le père des armées. ton père est mort, assassiné aux confins de l'Empire, empoisonné, empoisonné. et puis ton père, le général, le père des armées. L'armée. Ton père est mort, assassiné aux confins de l'Empire, empoisonné par l'empereur, empoisonné par envie. Tu trouveras Parmi ses cendres et ses os. Son cœur. Intact ayant résisté au feu. Son cœur. Imprégné de poison. ton père. Ton père, le jour où il est mort. Le jour où il est mort, l'Empire lança des pierres contre ses temples. L'Empire renversa les autels de ses dieux. Les barbares, Bretons. Germains, en guerre avec nous, ou entre eux, consentirent à une trêve, la paix, comme dans un malheur domestique et universel. Et puis, tu revins à Rome. À Rome, orphelin, le cœur de ton père entre les mains, l'ayant vu à l'agonie, âgé d'à peine 10 ans, tu connus ta sœur, Drusilla, ta sœur cadette, et Caius, l'homme qui a été récemment initié, ou qui a beaucoup contemplé dans le ciel, lorsqu'il aperçoit un visage, une belle image de la beauté divine, ou quelque idée dans un corps de cette même beauté,
frissonne d'abord. Il sent survenir en lui quelques-uns de ses troubles passés. Puis, considérant l'objet qui émeut ses regards, il le vénère comme un dieu. Scipion. Caius, écoute, Ovide. Si parmi vous, Romains, quelqu'un ignore l'art d'aimer, qu'il lise mes vers et qu'il aime. Aidé de la voile et de la rame, l'art fait voguer la nef agile. L'art guide les chars légers. L'art doit aussi guider l'amour. Soldat novice qui veut t'enrôler sous les drapeaux de Vénus, ton soin est de fléchir la beauté qui t'a plu, puis de faire en sorte que cet amour soit durable. Pedicare, irumare, pedicare, irumare, pedicare, irumare. Dans le cul, dans la bouche, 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 dans la bouche. Césonia. Caius, ne reste pas là sans rien faire, tu as l'air de quoi? Tu n'as pas honte? Allez, viens, prends-moi. Que dirait ton père s'il te voyait là vouloir que je te caresse plutôt que de vouloir enfoncer ton sexe dans ma bouche? Que dira Rome de son futur empereur si elle savait que tu t'amouraches des jeunes filles plutôt que de les contraindre à être sodomisées? T'amouracher de ta sœur Priscilla en plus? Tu serais puni, Caius. C'est un crime. Caius, il faut que tu prennes. C'est de ton rang. C'est la loi. Allez, prends. Prends. Rome. Scipion. Césonia. Et puis, l'empereur, le maître de Rome, le maître du monde, l'assassin de ton père, l'empereur est mort, et pourtant tu suivis le convoi funèbre, tu portes à l'honneur, t'avanças au milieu des hôtels, des flambeaux, escorté d'une foule immense, remplie d'allégresse, une foule courant à ta rencontre. Un cortège funèbre, mais on aurait dit Un triomphe! tu n'étais pas général. Pas conquérant, tu n'avais remporté aucune victoire, pris part à aucune guerre. Mais tu triomphais. Un triomphe! Ave, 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 ave. L'Empire t'appelait, l'Empire t'appelait, le Uius nate, auspicis illa in pluta Roma, imperium teris. Animos Ce sera sous les auspices de septemque ce una héros civituro, que l'illustre Rome secundamit arces. égalera son empire à l'univers et sa valeur à l'olympe. Nunc flecte Et que ases, pour elle seule, anc elle entourera ces 7 collines du Romanos miracle. quequibus. Maintenant, Hic Caesar, tournez les yeux de ce côté. et omnis Voyez iure cogenies cette magnum nation celi, et les Romains. ventura, Voici subaxem. César, qui un jour apparaîtra sous l'immense voûte céleste. Virgile l'Énéide. Le Sénat se réunit, et puis tu montas sur le trône, un prince monta sur le trône. César, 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 César. Je t'aimais, Caius. Tu avais un si doux amour de la solitude. Je te voyais, adolescent, rentrer du collège, tout baigné de sueur, dégouli sous le bras. Et je pensais à cette éducation dans les camps militaires. Et je me disais, l'Empire a aujourd'hui un général qui ne sera jamais guerrier. Un prince pur, un roi philosophe. Un amour sacré de la vérité brillait sur tes lèvres, dans tes yeux noirs.
Il te fallait t'inquiéter de tout. Dire sans cesse, celui-là est pauvre, celui-là est ruiné. Comment faire? Et cette admiration pour les grands hommes? Virgile, Caton le jeune, Cincinnatus. Et puis, plus loin encore, Solon, Pythagore, Platon. Dommage que tu n'aies pas connu Plutarque. Je t'aimais, Caius. Tu étais bon pour moi. Tu m'encourageais et je sais par cœur certaines de tes paroles. Tu me disais que la vie n'est pas facile, mais qu'il y avait la religion, l'art, l'amour qu'on nous porte. Tu répétais souvent que faire souffrir était la seule façon de se tromper. Tu voulais être un homme juste. Et puis Drusilla est morte. Et puis Drusilla est morte. Drusilla. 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 Comme les étoiles. Drusilla. Morte. Morte. Morte, morte, morte. Le palais impérial. Et puis, toujours, pendant 3 jours, les courriers partaient, les courriers revenaient, il secouait la tête et disait toute la campagne fut battue, rien à faire, pendant 3 jours, 3 jours. Nous nous disions, Tout à fait. tu reviendras peut-être comme tu es parti. On t'avait vu sortir du palais, le regard étrange. On t'avait demandé ce que tu avais. Tu avais répondu. Un seul mot. Rien. Des paysans croyaient t'avoir vu, près d'ici, dans la nuit, courant sous la pluie, nu. Pendant ce temps, Des paysans croyaient t'avoir vu. nous disions, attendons, si tu ne reviens pas, il faudra te remplacer. Entre nous, les empereurs ne manquent pas. Nous manquions seulement de caractère. C'était inquiétant. Il s'agissait d'amour. D'où preniez-vous qu'il s'agissait d'amour? De quoi d'autre? De foi, peut-être? Nous préférions penser qu'il s'agissait d'amour. Les jeunes gens sont ainsi.
L'âge efface tout. Nous souhaitions que tu oublies. Heureusement, les chagrins ne sont pas éternels. Tu es maître Drusilla, c'est entendu. Mais elle était ta sœur. Inceste, soit, mais discret. Coucher avec elle, c'était déjà beaucoup. Bouleverser Rome parce qu'elle est morte. Vous savez, l'inceste, forcément, ça fait toujours un peu de bruit. Le lit craque. Nous n'aimions pas cela. Tu étais parfait, scrupuleux et sans expérience. Tu aimais peut-être trop la littérature. Un empereur artiste, cela n'est pas convenable. C'était de ton âge. Mais pas de ton rang. Tu étais encore un enfant. Je t'attendais, Caius. Je t'aimais, Caius. Je n'ai jamais eu d'autre Dieu que mon corps. C'est ce Dieu que je priais pour que tu me sois rendu. Ne pouvant résister à la douleur de perdre celle que tu aimais, tu t'étais échappé la nuit de Rome. Tu avais traversé la Campanie, t'étais rendu à Syracuse, en Sicile. Je suis né, esclave, enfant des campagnes infructueuses d'Auguste en Éthiopie, l'ère de la vertu. Je l'ai d'abord dansé sous le fouet. Caius, tu ne m'as pas fait de discours, tu m'as affranchi. C'est ainsi que j'ai pu regarder les vertueux, et j'ai vu qu'ils avaient sale mine, et pauvre odeur, l'odeur fade de ceux qui n'ont jamais rien souffert ni risqué. J'ai vu les drapés nobles, mais l'usure au cœur, le visage avare, la main fuyante. J'étais ton spectateur, Caius. Tu revins brusquement de province. Je t'ai trouvé dans les jardins du palais sous la pluie, nu et sale. Le jardin impérial. Je t'ai trouvé dans les jardins du palais sous la pluie, nu et sale. Tu avais laissé croître ta barbe et tes cheveux. Tu semblais fatigué. J'ai beaucoup marché. Oui. Ton absence a duré longtemps. C'était difficile à trouver. Quoi donc? Ce que je voulais. Et que voulais-tu? La lune. Je voulais la lune. Ah. Pourquoi faire? C'est une des choses que je n'ai pas. Bien sûr. Maintenant, tout est arrangé. Non, je n'ai pas pu l'avoir. C'est ennuyeux. Oui. C'est pour cela que je suis fatigué. Hélicon, Oui, Caius. tu penses que je suis fou? Tu sais bien que je ne pense jamais. Je suis trop intelligent pour ça. Je ne suis pas fou, je n'ai jamais été aussi raisonnable. Je me suis senti tout d'un coup un besoin d'impossible. Les choses telles qu'elles sont ne me semblent pas satisfaisantes. C'est une opinion assez répandue. Il est vrai, mais je ne le savais pas auparavant. Maintenant, je sais. Ce monde tel qu'il est fait n'est pas supportable. J'ai donc besoin de la lune, ou du bonheur, ou de l'immortalité, de quelque chose qui soit dément peut-être, mais qui ne soit pas de ce monde. C'est un raisonnement qui se tient. Mais en général, on ne peut le tenir jusqu'au bout. Tu n'en sais rien, c'est qu'on ne l'a jamais tenu jusqu'au bout. Mais il suffit peut-être de rester logique jusqu'à la fin. Je sais aussi ce que vous pensez, que l'histoire pour la mort d'une femme, ce n'est pas tout à fait cela. Cette mort, elle est seulement le signe d'une vérité qui me rend la lune nécessaire. C'est une vérité toute simple et toute claire, un peu bête, mais difficile à découvrir et lourde à porter. Quelle est-elle? Heureux, ap, ons, li, et rem, moselle. Heureux, ap, ons, li, et rem, moselle. Les hommes meurent et ils
très bien. Regarde autour de toi. Ce n'est pas cela qui les empêche de déjeuner. Alors c'est que tout autour de moi est mensonge. Et moi, je veux que l'on vive dans la vérité. Et justement, j'ai les moyens de les faire vivre dans la vérité, car je sais ce qui leur manque, Hélicon. Ils sont privés de la connaissance, et il leur manque un professeur qui sache ce dont ils parlent. Ne t'offense pas, Caius, de ce que je vais te dire. Mais tu aurais dû te reposer. Cela n'est pas possible, Hélicon. Cela ne sera plus jamais possible. Pourquoi donc? Si je dors, qui me donnera la lune? Cela est vrai. Aide-moi désormais. Je n'ai pas de raison de ne pas le faire, Caius. Je sais beaucoup de choses et peu de choses m'intéressent. À quoi puis-je t'aider? À l'impossible. Lorsque tu parus le lendemain au Sénat, tu étais toujours nu, sale, et comme transi, et absent. Tu t'assis à l'écart. Nous te cherchions, César! Nous étions inquiets, César! Lorsque les prêteurs eurent compris que tu ne parlerais pas, ils soulevèrent l'importante question du trésor public. Alors tu te levas, tu parles à peu. Le trésor. Mais c'est vrai. Le trésor, c'est capital. Certes, César! Écoutez-moi bien. Tous les patriciens, toutes les personnes de l'Empire qui disposent de quelque fortune doivent déshériter leurs enfants et tester immédiatement en faveur de l'État. Mais César! En raison de nos besoins, nous vous ferons mourir dans l'ordre d'une liste établie arbitrairement. À l'occasion, nous pourrons modifier cet ordre, toujours arbitrairement, et nous hériterons. Mais l'ordre des exécutions n'a aucune importance. Ou plutôt, ces exécutions ont une importance égale, ce qui entraîne qu'elles n'en ont pas. D'ailleurs, vous êtes tout aussi coupables les uns que les autres. Exécutez ces ordres sans délai, envoyez les courriers. César, tu ne te rends pas compte! Écoutez-moi bien, imbécile. Si le trésor a de l'importance, alors la vie humaine n'en a pas. Tous ceux qui pensent ainsi doivent admettre ce raisonnement et tenir leur vie pour rien, puisqu'ils tiennent l'argent pour tout. J'ai décidé d'être logique. Et puisque j'ai le pouvoir, vous allez voir ce que la logique va vous coûter. Tu forçais à penser, Caius. L'insécurité, voilà ce qui fait penser. Et c'est pourquoi, dorénavant, tant de haine te poursuivait. L'alarme se répandit, et tout Rome, les inconnus comme les pauvres, inscrivit publiquement Caligula comme son héritier. N'étais-je pas son enfant? C'était une plaisanterie. Non, de la pédagogie. Ce n'est pas possible, Caius. Justement, il s'agit de rendre possible ce qui ne l'est pas. C'est la récréation d'un fou. Non, c'est la vertu d'un empereur. Je viens de comprendre enfin l'utilité du pouvoir. Il donne ses chances à l'impossible. Dans tout l'Empire romain, me voici le seul libre. Aujourd'hui, et pour tout le temps qui va venir, la liberté n'a plus de frontières. Tu ne dormis plus. Ou peu. Ton sommeil était troublé par de bizarres fantômes. La plus grande partie de la nuit, tu veillais, parcourais les grands portiques, adressant en statue. Les longs portiques déserts. Ne touche pas, je ne veux pas que tu me touches. Reste ce que tu étais. Tu es la seule femme qui ne m'ait jamais caressé les cheveux. Je ferai ce que tu voudras. Je sais que la vie n'est pas bonne. Mais si le mal est sur la terre, pourquoi vouloir y ajouter? Tu ne peux comprendre. Qu'importe. Je sens monter en moi des êtres sans nom, comme les visages horribles d'une liberté inhumaine. Que ferais-je contre eux? Ces années, je savais qu'on pouvait être désespéré, mais j'ignorais ce que ce mot voulait dire. Je croyais comme tout le monde que c'était une maladie de l'âme. Mais non, c'est le corps qui souffre. Ma peau me fait mal, ma poitrine, mes membres. J'ai la tête creuse et le
Se laisser aller, ne plus réfléchir. Cela ne peut plus continuer, ce serait inhumain. Je veillerai. Nous veillerons sur ton sommeil. À ton réveil, le monde pour toi retrouvera son goût. Il y aura encore la campagne que tu aimes et la douceur du soir. Tu as le pouvoir et tous les êtres sont à toi. Toutes les bouches que tu veux mordre. Fais servir ton pouvoir à mieux aimer ce qui peut l'être encore. Ce qui est possible mérite aussi sa chance. Mais il faut le sommeil. Il faut l'abandon. Cela n'est pas possible. C'est ce que l'on croit aux plaies fatigue. Un temps vient où l'on retrouve une main ferme. Dors. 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 S'il est vrai que tu aimais Drusilla, tu l'aimais en même temps que moi et que beaucoup d'autres. Cela ne suffisait pas pour que sa mort te chasse 3 jours et 3 nuits à la campagne et te ramène avec ce visage ennemi. Qui te parle de Drusilla folle? Ne peux-tu t'imaginer qu'un homme pleure pour autre chose que l'amour? Pardon, Caius, mais je cherche à comprendre. Extrait du premier manuscrit de Caligula d'Albert Camus, passage romantique de Caligula. Dors. Peu à peu, tu renaîtras et tu redeviendras celui que Rome a aimé. Ne me parle pas de Rome. Rome est morte. Elle me dégoûte. Je voudrais guérir, mais je ne le puis pas. Tout me paraissait croyable. Même leurs dieux, même leurs espoirs et leurs discours. Puis maintenant j'ai ce pouvoir dérisoire dont tu parles. Plus il est démesuré, plus il est ridicule. Parce qu'il ne compte pour rien auprès de certains soirs où Drusilla se retournait vers moi. Ne pense pas à toutes ces choses. Si, il faut y penser au contraire. Je ne suis pas un idéaliste, moi. Je ne suis pas un poète. Je ne peux pas me contenter des souvenirs. Je ne saurais pas. C'est un vice que je ne connais pas. Je ne me suis jamais masturbé. À 10 ans, j'ai connu l'amour. Je n'ai pas eu le temps de me faire des imaginations. Ce qu'il me faut, c'est un corps, une femme, avec des bras et des odeurs d'amour. Le reste, c'est pour les fonctionnaires, les comédiens et les impuissants. Et pourtant, voici le plus douloureux. C'est tout ce qu'il me reste. Le souvenir et sa pourriture. Elle avait une voix douce et elle parlait sans heurts. Ce dialogue de son ombre à moi, Césonia, si tu savais l'affreuse envie que j'ai de le jouer. Supplie, Caius, tais-toi. C'est elle qui parlait d'abord. Tais-toi, tu vas pas faire ça. Ce qu'elle disait n'a pas d'importance tout de suite. C'était pour donner le ton. C'était le là d'un langage de musique et de sang. Musique du cœur, sang du désir. C'est moi qui ai commencé. Drusilla, si tu venais près de moi, c'est ce que je lui disais. Plus près, encore plus près, pour qu'il y ait... Non, n'aie pas peur. Quand je mets ma main sur le corps d'une autre femme, c'est tout le regret de ta chair qui me monte aux lèvres. Et quand d'autres que toi s'appuient sur mon épaule, je les tuerai sans sourire, à les voir faire des gestes d'une tendresse qui n'appartient qu'à toi. Tais-toi, Caius. Elle me disait souvent de me taire. Ce qu'il est terrible d'aimer dans la honte. Oh, mon frère, lorsque je vois mes compagnes se taire et devenir songeuses, lorsque je lis dans leurs yeux l'image secrète et tendre qu'elles caressent farouchement, ah, je leur envie cet amour qu'elles taisent quand elles pourraient l'avouer. Elles renferment leur bonheur pour le mieux préserver. Moi, je me tais à cause du malheur où mon amour me plonge. Et pourtant, des soirs comme ce soir, devant ce ciel plein de l'huile brillante et douce des étoiles, comment ne pas défaillir devant ce que mon amour a de pur et de dévorant? Assez! Pur, Drusilla. Pur.
t'aimais, Drusilla, comme on aime la mer et la nuit, avec cet enfoncement qui a la lenteur et le désespoir des naufrages. Et chaque fois que je sombrais dans cet amour, je me fermais au bruit du monde et à l'infernal tourment de la haine. Fin du passage romantique de Caligula. Merci. S'il est vrai que tu aimais Drusilla, tu l'aimais en même temps que moi et que beaucoup d'autres. Cela ne suffisait pas pour que sa mort te chasse 3 jours et 3 nuits à la campagne et te ramène avec ce visage aimé. Qui te parle de Drusilla, folle? Ne peux-tu t'imaginer qu'un homme pleure pour autre chose que l'amour? Pardon, Caius, mais je cherche à comprendre. Les hommes pleurent parce que les choses ne sont pas ce qu'elles devraient être. Je t'en supplie, Caius. Dors. Retrouve une main ferme. Mais il faut savoir où la poser. Que me fait une main ferme? De quoi me sert ce pouvoir si étonnant si je ne puis changer l'ordre des choses? Si je ne puis faire que le soleil se couche à l'est, que la souffrance décroisse et que les hommes ne meurent plus? Non, Césonia. Il m'est indifférent de dormir ou de rester réveillé si je n'ai pas d'action sur l'ordre de ce monde. Mais c'est vouloir s'égaler au Dieu, je ne connais pas de quelle Toi folie. aussi, tu me crois fou? Qu'est-ce qu'un Dieu pour que je désire m'égaler à lui? Ce que je désire de toutes mes forces aujourd'hui est au-dessus des dieux. Je prends en charge un royaume où l'impossible est roi. Tu ne pourras pas faire que le ciel ne soit pas le ciel. Qu'un beau visage devienne laid. Un cœur d'homme insensible. Je veux mêler le ciel et la terre, confondre laideur et beauté, faire jaillir le rire de la souffrance. Il y a le bon et le mauvais, ce qui est grand et ce qui est bas, le juste et l'injuste, je te jure que tout cela ne changera pas. Ma volonté est de le changer. Je ferai don à ce monde de l'égalité. Et lorsque tout sera aplani, l'impossible enfin sur terre, la lune entre mes mains, alors moi-même peut-être je serai transformé, et le monde avec moi. Alors enfin, les hommes ne mourront plus, et ils seront heureux. Tu ne pourras pas nier l'amour. L'amour, Césonia, j'ai appris que ce n'était rien. C'est l'autre qui a raison. Le trésor public. Trésor, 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 trésor. Maintenant, vous allez vivre, enfin, vivre, Césonia, vivre, trésor, concret, aimer, trésor, trésor, et trésor, trésor, sans mesure, par la pensée générale, le plus beau des spectacles, et il me faut du monde, des spectateurs, des victimes et des coupables. Faites entrer les coupables, il me faut des coupables, et ils le sont tous. Je veux qu'on fasse entrer les condamnés à mort. Du public, je veux avoir mon public. Juges, témoins, accusés, tous condamnés d'avance. C'est bien, je leur montrerai ce qu'ils n'avaient jamais vu, le seul homme libre de cet empire. Tu m'aideras toujours, ce sera merveilleux, jure de m'aider, Césonia. Je n'ai pas besoin de jurer puisque je t'aime. César, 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 César. Tu feras tout ce que je te dirai. Oh, Caius, Tu seras cruel, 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 cruel. Tu souffriras aussi. Rien. Plus rien. Plus de souvenirs. Tous les visages enfuis. Plus rien, tu vois. Et tu sais ce qui reste. Caligula. Caligula.
c'est impraticable. Je l'avais dit dans une mer orageuse et profonde. Il va des plaines à la hauteur des collines, avec une incroyable célérité. Je l'avais dit dans une mer orageuse et profonde, Gaïa les rochers plus durs, abaissa les montagnes au niveau du sol, avec une incroyable célérité. Caius, on dit que tu voulais la lune. L'armée était toujours fidèle, acquise, la garde prétorienne, des corps, des milliers de légionnaires, attendant sur le mur, faisant trembler Rome, l'armée d'en Rome. L'armée était toujours fidèle, acquise, la garde prétorienne, des corps, des milliers de légionnaires, attendant sur le mur, faisant trembler Rome, l'armée d'en Rome. L'Empire était mécontent. Serait-ce parce que Caius fit mourir ses fils? Viola ses femmes. À ton cheval, Incitatus. tu donnas un palais. Les esclaves. Un mobilier. Ce afin que les personnes invitées en son nom fussent reçues plus magnifiquement. On dit même que tu voulais le faire consul. Tu tendais ton pied au baiser des sénateurs. Tu fis placer ta statue dans le temple de Jérusalem. On t'avertit que tu avais surpassé la grandeur des princes et des rois. Alors tu t'attribuas la majesté divine. De Grèce, tu rappela les statues de Jupiter, les décapita et plaça la tête. Follow! Plaça la tête de tes propres statues à leur place. Tu pensas anéantir les poèmes d'Homère, Caius. Tu t'attaqua aux écrits et portraits de Virgile et de Tite-Live. Tu trouvais l'un sans génie, sans science, plus politicien que poète, l'autre un historien verbeux et inexact. Je n'aime pas les littérateurs et je ne peux supporter leurs mensonges. Ils parlent pour ne pas s'écouter. Si nous mentons, c'est sans le savoir. Un mensonge n'est jamais innocent. Et le vôtre donne de l'importance aux êtres et aux choses. Tu décrétas selon ton bon vouloir la famine. Le fléau s'arrêterait quand il plairait à Caius. Reprends. Tu décrétas selon ton bon vouloir la famine. Le fléau s'arrêterait quand il plairait à Caius. Encore. Tu décrétas selon ton bon vouloir la famine. Le fléau s'arrêterait quand il plairait à Caius. Tu décrétas selon ton bon vouloir la famine. Le fléau s'arrêterait quand il plairait à Caius. Tu décrétas selon ton bon vouloir la famine. Le fléau s'arrêterait quand il plairait à Caius. Caius n'a pas tellement de façon de prouver qu'il est libre. Le bruit courut que l'on complotait contre toi. Vous êtes incapable d'un acte courageux. Tu établis une maison close dans ton palais. Lupanar! Un bordel. Des cabinets furent construits. Meublé. Majestueusement. On y plaça des maçons. Des hommes de condition libre Les esclaves non mandateurs étaient envoyés sur les places. dans les basiliques. On invita à la débauche les jeunes gens, les vieillards. Prêtaient aux arrivants de l'argent à usure. Les esclaves non mandateurs recueillaient publiquement les noms pour favoriser les revenus de l'empereur. Des pédicos. Des pédicos. Des pédicos. Je t'encule. Je sodomise ta bouche. Je t'encule. Je sodomise ta bouche. Je t'encule. Je Je sodomise sodomise ta ta bouche. bouche. Je t'encule. Je sodomise ta bouche. Je t'encule. Tu invitais des femmes mariées au palais. Je t'encule. Leurs maris, surtout. Je sodomise ta bouche. Tu faisais défiler ces femmes devant toi. Les soumettais à un examen attentif. Lent. Je sodomise Tu relevais leur menton du bout du
doigts si la pudeur me faisait baisser la tête. Tu voulais les acheter. J'aimais ma femme, Caius. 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 Honnêteté, respectabilité, sagesse des nations, tout disparaissait devant la peur. La peur, ce beau sentiment sans alliage. Un des rares et désintéressé. Un des rares qui tire sa noblesse du ventre. Tu pâlis, ton corps se brisa, tes cheveux devinrent rares. C'était un crime capital, capital, de te regarder d'en haut. Ton visage devint naturellement affreux, repoussant. Tu y travaillais, le rendait plus horrible encore. T'étudiant à imprimer à ta physionomie tout ce qui pouvait t'inspirer la terreur, l'effroi. Are you talking to me? Are you talking to me? Are you talking to me? Caius. Et puis, tu te déifias. Et puis, la garde prétorienne tua. Sans raison, il n'était pas nécessaire d'avoir fait quelque chose pour lui. L'exécution est universelle et juste. On meurt parce qu'on est coupable. On est coupable parce qu'on est sujet de Caligula. Or, tout le monde est sujet de Caligula. Donc, tout le monde est coupable. Oui, il ressort que tout le monde meurt. C'est une question de temps et de patience. Puisque la loi interdisait d'exécuter une jeune vierge, elle fut déflorée, puis crucifiée. Un homme d'honneur est un animal rare en ce monde. Un tribun, se sachant condamné, offrit un dernier banquet. Il fut décapité. On laissa son corps assis à table et ordonna que se poursuive le festin. Puis l'on prépara l'exécution de 3 frères séditieux. Leur vieille mère implora pitié. Tu consentis à n'en épargner un, mais à condition que ce soit elle qui le choisisse. La mère ne se décida pas. Les légionnaires s'avancèrent, puis au dernier moment, la mère hésita, puis choisit le fils aîné ayant la charge d'une famille. Et du coup condamna ses 2 autres fils. Tel était le souhait de Caligula. Maintenant, elle me comprend. Elle a ce même goût amer dans la bouche. Il a tué ton père? Oui. Tu le hais? Oui. Tu veux le tuer? Oui. Tu pourrais le faire. Il ne le verrait pas de mauvais œil. Pourquoi le dis-tu? Parce que je ne crains personne. Le tuer ou être tué, c'est 2 façons d'en finir. Tu as raison. Mais je veux te dire quelque chose. Ou plutôt, je voudrais parler à ce qu'il y a de meilleur en toi. Ce que j'ai de meilleur en moi, c'est ma haine. Écoute. C'est une parole à la fois difficile et évidente que je veux te dire. Mais c'est une parole qui, si elle était vraiment écoutée, accomplirait une révolution définitive dans ce monde. Alors dis-la. Pas encore. Pense d'abord au visage révulsé de ton père à qui on arrachait la langue. Pense à cette bouche pleine de sang et à ce cri de bête torturée. Oui.
Pense maintenant à Caligula. Oui. Écoute maintenant. Essaie de le comprendre. Tu établis des luttes d'éloquence grecque et d'éloquence latine, où les poètes vaincus étaient obligés de couronner eux-mêmes les vainqueurs et de chanter leurs louanges. J'imaginais que vous formeriez le dernier carré de mes défenseurs. Mais un faux poète est une dure punition. Sujet, la mort. Ce n'est pas vrai qu'un mort soit comme un vague empire, plein d'ordre et de bruit, qui nous envie quand nous mangeons. Ce n'est pas vrai qu'un mort soit Un rien. Voilà ce que nous fûmes, sommes et resterons, fleurissant, la rose de néant. Nous enverrons la mort pourrir dans nos blessures, puisqu'aucun dieu n'a plus de... Cela est vain. Les poètes sont contre moi. À toi, Scipion. Ô Vénus, volupté des dieux et des humains, tu peuples sous la voûte où glissent les étoiles, la terre aux fruits sans nombre, et l'onde où mit le voile. C'est par toi que tout vit. Arrête-tu. Tu es bien jeune pour connaître les vraies leçons de la mort. J'étais bien jeune pour perdre mon père. Scipion, Publius Cornelius Scipion, dit le jeune, descendant de Scipion l'Africain, descendant de Scipion Emilianus, noble défenseur de la République, de la démocratie, descendant de la plus noble famille que Rome ait jamais connue, que Rome ne connaîtra jamais plus. Aurais-tu dans tes veines le sang des Brutus, jeune Scipion? Récite-moi ton poème. Je t'en prie, Caius, non. Récite-moi ton poème. Je t'en prie, Caius, non. Récite-moi ton poème. Caius, Récite-moi ton poème. je t'en prie, Caius. Récite-moi ton poème. Caius, Pourquoi? je n'ai pas sur moi. Inutile. J'y parlais de... Eh bien, Non, je ne sais pas. essaie. J'y parlais d'un accord de la terre. De la terre et du pied. Continue. Et aussi de la ligne des collines romaines. Et de cet apaisement fugitif et bouleversant qui ramène le soir. Du cri des martinets dans le ciel vert. Oui, c'est à peu près cela. Eh bien, Et de cette minute subtile où le ciel encore plein d'or brusquement bascule. Il nous montre en un instant son autre face gorgée d'étoiles luisantes. de cette odeur de fumée, d'arbres et d'eau, qui monte alors de la terre vers la nuit. Le cri des cigales et la retombée des chaleurs. Les chiens, les roulements des derniers chars, les volets fermés. Et les chemins noyés d'ombre dans les lentisques et les oliviers. Oui. Ô Vénus, volupté des dieux et des humains, tu peuples sous la voûte où glissent les étoiles, la terre aux fruits sans nombre, et l'onde au mille voiles. C'est par toi que tout vit. C'est par toi que l'amour conçoit ce qui s'éveille à la splendeur du jour. Comment l'as-tu appris? Je ne sais pas. Peut-être que nous aimons les mêmes vérités.
Qu'importe car tu prends en moi le visage de l'amour. C'est la vertu des grands cœurs, Scipion. Si du moins je pouvais connaître ta transparence. Mais je sais trop la force de ma passion pour la vie. Elle ne se satisfera pas de la nature. Tu ne peux pas comprendre cela. Tu es dans notre monde. Tu es pur dans le bien, comme je suis pur dans le mal. Je peux comprendre. Non. C'est quelque chose en moi. Ce lac de silence, ces herbes pourries. Ton poème est beau. Mais si tu veux mon avis, oui. Tout cela manque de sang. Monstre. Infect monstre. Tu as encore joué? J'ai joué. Quel cœur ignoble et ensanglanté tu dois avoir. Oh, comme tant de mal et de haine doivent te torturer. Tais-toi maintenant. Comme je te plains, comme je te hais. Tais-toi. Et quelle immonde solitude doit être la tienne. Tais-toi! La solitude. Tu la connais, toi, la solitude? Celle des poètes et des impuissants? La solitude. Mais laquelle? Ah, tu ne sais pas que seul on ne l'est jamais, et que partout le même poids de l'avenir et du passé les accompagne. Les êtres tués sont avec nous. Et pour cela, c'est encore facile. Et pour ceux qu'on a aimés, ceux qu'on n'a pas aimés. Les désirs, les regrets, l'amertume et la douceur. Les putains et la clique des dieux. Ah, seul. Si du moins, au lieu de cette solitude empoisonnée qui est la mienne, je pourrais connaître la vraie, le silence et le tremblement d'un arbre. La solitude? Mais non, Scipion. Elle est peuplée de grincements de dents et tout entière retentissante de bruits et de clameurs perdues. Et près des femmes que je caresse, quand la nuit se renferme sur nous et que je crois, éloigné de ma chair, enfin contenter, saisir un peu de moi entre la vie et la mort. Alors ma solitude tout entière sent plus de l'aigre odeur du plaisir aux essais de la femme qui sombre encore à mes côtés. Tous les hommes ont une douceur dans la vie. Cela les aide à continuer. C'est vers elles qu'ils se tournent lorsqu'ils se sentent trop usés. C'est vrai, Scipion. Y a-t-il donc rien dans la tienne qui soit semblable? Approche des larmes. Un refuge silencieux. Si, pourtant. Et quoi donc? Le mépris. Trop de morts. Trop de morts seraient dégarnis. Même si l'on t'accordait la lune, tu ne pourrais revenir en arrière. Même si les cadavres frémissaient à nouveau sur la caresse du soleil, les meurtres ne rentreraient pas sous terre. Mon choix est fait, Caius. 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 En tuant ma famille, En violant ma femme. En prenant mes biens. Ma vie. tu as choisi pour moi. Je ne vous laisserai pas toucher à Caius, même si c'est là ce qu'il désire. Brave esclave! Et vous, les juges, vous qui tenez boutique de vertu, qui rêvez de sécurité comme la jeune fille rêve d'amour, qui allez mourir dans l'effroi, sans même savoir que vous avez menti toute votre vie, vous vous mêleriez de juger celui qui a souffert sans compter, qui tous les jours souffre de 1000 nouvelles blessures. Vous me frapperez, servant. Soyez-en sûrs. Regardez ce visage, regardez-le bien. Maintenant, vous avez vu votre ennemi. Chéréa! Tu as quelque chose à me dire? Non. Tu es sûr que ma présence est nécessaire? Absolument. J'ai besoin de parler à quelqu'un d'intelligent.
deux hommes dont l'âme et la fierté sont égales peuvent au moins une fois dans leur vie se parler de tout leur cœur? Je pense que cela est possible. Mais je crois que tu en es incapable. Tu as raison. Je voulais seulement savoir si tu pensais comme moi. Chéréa, pourquoi ne m'aimes-tu pas? Parce qu'il n'y a rien d'aimable en toi, Camus. Parce que les choses ne se commandent pas. Et aussi parce que je comprends trop bien et qu'on ne peut aimer celui de ces visages qu'on essaie de masquer pour soi. Pourquoi me haïr? Oh, tu te trompes. Je ne te hais pas. Je te juge nuisible et cruel, égoïste et vaniteux. Mais je ne puis pas te haïr, puisque je ne te crois pas heureux. Mais je ne puis pas te mépriser, puisque je sais que tu n'es pas lâche. Alors pourquoi veux-tu me tuer? Je te nuisible. Je te juge nuisible. J'ai le goût et le besoin de la sécurité. La plupart des hommes sont comme moi. Ils sont incapables de vivre dans un univers où la pensée la plus bizarre peut entrer en une seconde dans la réalité, où la plupart du temps elle y entre comme un couteau dans le cœur. Moi non plus, je ne veux pas vivre dans un tel univers. Je préfère me tenir bien en main. La quoi? La quoi? La sécurité. La sécurité. La quoi? La sécurité. La Sécurité. et la logique ne vont pas ensemble. Il est vrai. Cela n'est pas logique. Mais cela est simple. Continue. Je n'ai rien de plus à dire. Continue. Je n'ai rien de plus à dire. Continue. Je n'ai rien de plus à dire. Continue. Je ne veux pas entrer dans ta logique. J'ai une autre idée des devoirs d'homme. Je sais que la plupart de tes sujets pensent comme moi. Tu es gênant pour tous. Il est naturel que tu disparaisses. Tout cela est clair et légitime. Pour la plupart des hommes, ce serait même évident. Et pas pour toi. Tu es intelligent. Et l'intelligence se paie, cher ou se nie. Moi, je paie. Mais toi, pourquoi ne pas la nier et ne pas vouloir payer? Parce que j'ai envie de vivre et d'être heureux. Je crois qu'on ne peut être ni l'un ni l'autre en poussant l'absurde dans toutes ses conséquences. Je suis comme tout le monde. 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 Je suis comme tout le Je monde. suis comme tout le monde. Je suis comme tout le monde. tout le monde. Je suis comme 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 tout le monde. Pour m'en sentir libéré, je souhaite parfois la mort de ceux que j'aime. Je convoite des femmes que les lois de la famille ou de l'amitié m'interdisent de convoiter. Pour être logique, je devrais avoir tué ou possédé. Mais je juge que ces idées vagues n'ont pas d'importance. Si tout le monde se mêlait de les réaliser, nous ne pourrions ni vivre, ni être heureux. Encore une fois, c'est cela qui m'importe. Il faut donc que tu crois à quelque idée supérieure. Je crois qu'il y a des actions qui sont plus belles que d'autres. Je crois qu'elles sont toutes équivalentes. Je sais, Camus. C'est pourquoi je ne te hais pas. Mais tu es gênant. Et il faut que tu disparaisses. C'est juste. Mais pourquoi me l'annoncer et risquer ta vie? Parce que d'autres me remplaceront. Et
Crois-tu que deux hommes dont l'âme et la fierté sont égales peuvent au moins une fois dans leur vie se parler de tout leur cœur? Je crois que c'est ce que nous venons de faire. Oui, Chéréa. Tu m'en croyais incapable pourtant. J'avais tort, Caius. J'attends maintenant la sentence. Ma sentence. Connais-tu cela, Chéréa? Oui. Ceci est la preuve que je vais mourir assassiné. Je ne crois pas que tu aies besoin de preuves pour faire mourir un homme. Il est vrai. Mais pour une fois, je veux me contredire. Cela ne gêne personne. Cela ne gêne personne! C'est si bon de se contredire de temps en temps. Cela repose. Et j'ai besoin de repos, Chéréa. Je ne comprends pas. Et je n'ai pas de goût pour ces complications. Bien sûr, Chéréa! Tu es un homme sain, toi! Tu ne désires rien d'extraordinaire! Tu veux seulement vivre et être heureux! Seulement cela! Je crois qu'il vaut mieux que nous en restions là. Pas encore! Un peu de patience, veux-tu? J'ai là cette preuve. Je veux considérer que je ne peux vous faire mourir sans elle. C'est mon idée et mon repos. Eh bien, vois ce que deviennent les preuves dans la main d'un empereur. Tu vois, conspirateur, à mesure que cette preuve disparaît, c'est un matin d'innocence qui se lève sur ton visage. Que c'est beau, innocent. Que c'est beau. Admire ma puissance. Les dieux eux-mêmes ne peuvent pas rendre l'innocence sans auparavant punir. Continue, Chéréa. Poursuis jusqu'au bout le magnifique raisonnement que tu m'as tenu. Ton empereur attend son repos. C'est sa manière à lui de vivre et d'être heureux. Ne peux-tu me laisser en Paix comme le fait mon père. C'est inutile, je sais que tu as déjà choisi. Laisse-moi. Je vais te laisser, en effet, car je crois que je t'ai compris. Scipion, il a tué ton père. C'est là que tout commence, mais c'est là aussi que tout finit. Il m'a appris à tout exiger. Non, Scipion, il t'a désespéré. Essaie de comprendre. Non, Scipion. Caius, ni pour toi, ni pour moi qui te ressemble tant, il n'y a plus d'issue. Je vais partir loin, chercher les raisons de tout cela. Adieu, cher Caius. Quand tout sera fini, n'oublie pas que je t'ai aimé. Scipion est parti. Caius, je voudrais te parler. Ton travail avance. Quel travail? Eh bien, la lune. Caius, si que l'on peut de ta vie, remarque que je l'ai déjà eu. Quoi? La lune. Voilà bien longtemps que je sais te parler. Veux-tu m'écouter et connaître ce qui te menace? Je veux seulement la lune, il est con. Va me la chercher. J'en ai fini avec l'amitié. Mais toi, je me demande pourquoi tu es encore là. Parce que je te plais. Non. Si je te faisais tuer, je crois que tu comprendrais. Tu serais une solution? Fais le don. Mais ne peux-tu au moins pour une minute te laisser aller à vivre librement? Cela fait déjà quelques années que je m'exerce à vivre librement. Chacun sa Ce n'est pas ainsi que je pense. Cela fait que chacun de vivre et d'aimer dans la pureté de son cœur. Chacun gagne sa pureté comme il peut. Moi, c'est pas poursuivant l'essentiel. Tout cela n'empêche pas que je pourrais te faire tuer. Ce serait le couronnement de ma carrière. Quand je ne tue pas, je me sens seul. Quand vous êtes tous là, vous pouvez sentir un vide sans mesure. Je suis bien parmi les morts. Eux sont vrais. Ils sont comme moi. Ils m'attendent et me pressent. J'ai de longs dialogues avec tel ou tel qui cria derrière moi pour être gracié et avec qui couper la langue. Viens et tends-toi près de moi. Mets ta tête sur mes genoux.
Tu es bien, tout se tait. Tu exagères, n'entends-tu pas ces cliquetis de fer? Ne déçois pas ces mille petites rumeurs qui révèlent la haine dans sa quête. Personne ne fait. Si, la bêtise, elle est meurtrière, Césonia, elle est meurtrière, c'est ce que je pensais. Oh, ce ne sont pas ceux dont j'ai tué les fils, ou le père qui m'assassineront, ceux-là ont compris, ils sont avec moi, ils ont les mêmes coups dans la bouche, mais les autres, ceux que j'ai moqués et ridiculisés, je suis sans défense contre leur vanité. Nous nous défendrons, nous sommes nombreux, de moins en moins. J'ai fait ce qu'il fallait pour cela, et puis soyons justes. Je n'ai pas seulement la bêtise contre moi, j'ai aussi la loyauté et le courage de ceux qui veulent être heureux. Ils ne te tueront pas, ou alors quelque chose venu du ciel et consumerait à tes péchés. Du ciel? Il n'y a pas de ciel, pauvre femme! Mais pourquoi tant d'amour d'un coup? Ce n'est pas mon convention! Ce n'est donc pas assez de devoir tuer les autres qu'il fallait encore savoir que tu seras tué. Tous les jours, je dois mourir un peu plus en toi sous ta figure d'homme. Je voulais seulement te voir périr toute une vie devant toi. Et que demandes-tu donc qu'il soit plus grand que toute une vie? Voici déjà bien longtemps que tu es là. Tu vas me garder, n'est-ce pas? Je ne sais pas. Je sais seulement pourquoi tu es là. Pour ce que tu connais de moi, à cette heure où ma vie m'apparaît si longue, si chargée de dépouilles, si accomplie enfin. Tu restes le dernier témoin, et je ne peux me défendre d'une sorte de tendresse honteuse pour toi. Dis-moi que tu veux me garder. Ne vaudrait-il pas mieux que le dernier témoin disparaisse? Cela n'a pas d'importance. Je suis heureuse de ce que tu m'as dit. Mais pourquoi ne puis-je pas partager ce bonheur avec toi? Qui t'a dit que je ne suis pas heureux? Le bonheur est généreux. Alors c'est qu'il y a deux sortes de bonheur. Et j'ai choisi celui des meurtriers, car je suis heureux. Il y a eu un temps où je croyais avoir atteint l'extrémité de la douleur. Eh bien non, on peut encore aller plus loin. Je ris, Césonia. Je pense que pendant des années, Pompier a évité de prononcer le nom de Drusilla. Car Rome s'est trompé pendant des années. L'amour ne m'est pas suffisant. C'est cela que j'ai compris alors. C'est cela que je comprends aujourd'hui encore en te regardant. Aimer un être, c'est accepter de vieillir avec lui. Je ne suis pas capable de cet amour. Drusilla vieille, c'était bien pire que Drusilla morte. On croit qu'un homme souffre parce qu'il a dit qu'il meurt un jour, mais sa vraie souffrance est moins futile. C'est de s'apercevoir que le chagrin non plus ne dure pas. Même la douleur est privée de sens. Tu vois, je n'avais pas d'excuses, pas l'ombre d'un amour. Il n'y avait qu'une de la mélancolie. Je suis sans amis. Mais aujourd'hui, me voilà encore plus libre qu'il y a des années, libéré du souvenir et de l'illusion. Je sais que rien ne dure. Savoir cela, c'est bien. Tu as suivi jusqu'au bout le bien de la stratégie. Il est temps que pour toi, le rideau se baisse. Est-ce donc du bonheur? Cette liberté épouvantable. Sois-en sûr, Césonia. Grâce à elle, je connais la divine clameur du solitaire. Je vis, je tue, j'exerce le pouvoir délirant du destructeur auprès de quoi celui du créateur paraît une simple. C'est cela, être heureux. C'est cela, le bonheur. Cette insupportable délivrance, cet universel mépris, le sang, la haine autour de moi, cet isolement non pareil de l'homme qui tient toute sa vie sous son regard, la joie démesurée de l'assassin impuni, cette logique implacable qui broie pour parfaire enfin la solitude éternelle que je désire. Caius, non, pas de tendresse. Il faut en finir dans le tendresse. Plus rien. Plus de souvenirs. Tous les visages enfuis. Caligula, toi aussi tu es coupable. Mais qui oserait me condamner dans ce monde sans juge où personne n'est innocent? Des bruits d'armes. C'est l'innocence qui prépare son triomphe. J'ai peur. Quel dégoût après avoir méprisé les autres de se sentir la même lâcheté dans l'âme. Cela ne fait rien. La peur non plus ne dure pas. Tout a l'air si compliqué. Tout est si simple pourtant. Si j'avais eu la lune, si l'amour suffisait, tout serait changé. Mais où étancher cette soif? Rien dans ce monde ni dans l'autre qui soit à ma mesure.
Il suffirait que l'impossible soit. Je l'ai cherché. Aux confins du monde, aux limites de moi-même, j'ai tendu mes mains. Je tends mes mains. Et c'est toi que je rencontre, toujours en face de moi. Et je suis pour toi, plein de haine. Je n'ai pas pris la voie qu'il fallait. Je n'aboutis à rien. Ma liberté n'est pas la bonne. Hélico! Hélico! Il ne viendra pas. Nous serons coupables à jamais. À l'histoire, Caligula. À l'histoire. Je suis encore vivant.